Стәрлетамак қалаһының Ашқадар гәзитенә быйыл 35 ел. Милли журналистика уның бүгінгігі һәм киләсәге турында һөйләшәбез. Һаумыһығыз эфирда интервью студияла Гүзәл Мөхәммәтьянова. Программабызның кунагы Стәрлетамак қалаһының Ашқадар гәзите баш мөхәррире Шәһид Ходайбердин исемендәге республика журналистлар премия лауреаты Рәмил Мансуров. Рәмил Габдрашитович, һаумыһығыз. Һаумыһығыз. 35 ел элек гәзит кемдәрнең башлангысы менән сыга башлай? Тарих неменен башлана? 1990 ел башкорт җәмәгатьчелеге ниһаять үз телендә иркен аралашып, һәм дә әлбиттә ошо җәмәгатьчелектең ихтыяҗы булып, Стәрлетамакта милли театр, милли мәктәптәр һәм әлбиттә милли филармония һәм башка милли мөхит барлыкка килә. Һәм ошо ютукта әлбиттә иң тәүләрдән булып Стәрлетамакта Ашкадар гәзите асыла. Асла дип әйтүе бер, әмма ошо гәзит кагыт булып сыккансы күпме көз салып килә, күпме кул тамгаллары йырга, җитәкчеләргә йөгерергә туры килә инде әлбиттә. Бу гәзитнең беренче ханы Стәрлетамактың дары дип атала һәм ул әлбиттә Стәрлетамакский рабочий гәзите кушында буларак сыга башлай һәм беренче елдан инде удаллы айына һуңынан аznaһына бер тапкыр сыга торган гәзит булып тарихы башланып китә. Бұл тарихты барлаганда әлбиттә тәфсиратта бүгенге көндә арабызда булмаһалар да Вил Гумәров, Раул Нигъмәтуллиндарды искә алырга тиешбез. Чөнки нәкъ улар калабызда гөрләтеп милли рухты уятканда ошо гәзит кирәк, гәзит сыгарга кирәк дигән фикергә килә. Һәм гәзит әлбиттә тарихы ике шәхестән генә тормай, шул ук вакытта шагыйрь Кәрим Булат һәм бүгенге көндәге коллега Роза Сафина һәм башка күптәр исемдәрен атамаһам да, әлбиттә уларның хезмәтләре зур, күп якташларыбыз, шәхестәр ошо гәзитте сыгаруда ярдәм итеп кала. Һәм ошо әйтәйек, төрле авырлыктар аша тәүдән кагыт булмай, һуңнан эш хакы, һәммә әлбиттә кешеләрнең ярдәме менән, күп гәзиткә язылса ярдәме менән гәзит удаллы булып китә. Бүген гәзит нинди журналистларның хезмәт җимеше? Стәрлетамак калаһында Ашкадар гәзите бердән-бер башкорт басмаһы булып тора, милли басмаһы булып тора һәм әлбиттә ошо милли басманы сыгаруда безнең яшь көчләр тупланды. Һуңгы вакытта журналистикага яшьләр һирәк килмәй дип әйтәләр дә, шул ук вакытта әлбиттә менә коллегалар яшәрде дип әйтергә кирәк. Бүгенге көндә урынбасарым Гүзәл Рәмиева һәм бүлек мөхәррире Әлфия Мансурова, хәбәрсебез Айгөл Хайбуллиналар яшь хәбәрсез булып кала. Шул ук вакытта әлбиттә ошо гәзитнең тарихын барлаган, тарихының башыннан торган коллегалар бар. Ул әйтеп үтүемсә Роза Сафина, шагыйрә, билдәле шагыйрә Рима Галимова һәм Йорсковлысы, шулай ук сайтта эшләү буенча Гөлнара Зайнетдинова. Һәм был ошо өч шәхес безнең 35 ел дәвамындагы тарихыбызды күтәреп килгән. Улар әлбиттә ошо барлык авырлыктары үз иңнәренә алгандар һәм улар төп көсебез булып тора. Бүгенге көндә шуны да әйтеп үткәм килә, махсус хәрби операция безнең төп тема, әмма без журналистлар бу темага каләмебезнең кагылмай, чөнки бүгенге көндә безнең тагы бер хезмәткәребез, коллегабыз махсус хәрби операция зонасында каләм белән түгел, кулына корал алып ватанын хаклай. Шулай ук һездә үткән ел Башкортстан журналистлары менән берлектә махсус хәрби операция биләмәһенә барып кайттыгыз. Был материалдар гәзит битендә генә урын алманы, шулай бит? Әлбиттә, тәү максат үзебезнең менә якташлар белән күрешеп, Башкортстан егетләре белән күрешеп, төрле кем нинди райондан сагышы менән булган, улар хакында ошо район гәзитенә мәкаләләр бирү максаты менән барылды. Һәм был командировканың тәү максаты әлбиттә егетләрнең батырлыгын, уларның хезмәтен яктырту булды инде. Һәм ошо мәкаләләр Ашкадар, Стәрлетамакский рабочий, Башкортстан, Таратау һәм башка бик күп гәзитләрдә басылды, дөнья күрде, шулай ук социаль селтәрдә яктыртылды. Илһиярлек темаһына язылган материалдарга ихтыяҗ бармы? Тәү сиратта әйткәндә, әлбиттә, бая искә төшерүемчә, махсус хәрби операция темаһы безнең өчен төп тема һәм был әлбиттә безнең каләмебезгә генә кагылмай, хезмәттәшебез ватан хаклаһа, шул ук вакытта Ашкадар гәзите менән бер ел элек без бергә исемле фестиваль оештырды. Был фестиваль спорт мәдәни сара булып тора. Уның сиктәрендә шахмат буенча турнир, көрәш буенча турнир үтте һәм шигырьләр конкурс оештырылды.
Һәм ошо әйтәйек сарала ул әлбиттә ҡалала йәш быуында патриотик рухты тәрбиәләүдә ниндәйҙер роль уйнай. Һәм был ошо саралар аша үҙебеҙҙең мәҡәләләр аша йәштәргә әйтәйек барып етергә тырышабыҙ һәм әлбиттә ошо саралар аша быуын бәйләнешендә булдырырға тырышабыҙ. Сөнки патриотик рух дигәндә ниндәйҙер текст менән генә алдырып булмай. Сөнки йәштәр менән әйтәйек хәрбиҙәр араһында, өлкән быуын араһында аралашыу булырға тейеш һәм ошо дөйөм процессты булдырыу беҙҙең маҡсат булып торҙо. Гәзиттең даими рубрикалары ниндәй? Бөгөн көндә юбилейға арнап рубрикалар яңыртабыҙ. Шул уҡ ваҡытта кешеләр күптән күнеккән, көтөп алған рубрикалар бар. Уның иң таралғаны замандаш рубрика. Был замандаш рубрикаһында беҙ ҡалабыҙҙа йәшәгән алдыңғы замандашыбыҙҙы, яҡташыбыҙҙы, уның тормошон яҡтыртабыҙ һәм ошо шәхес аша ҡала тормошо ла сағыла, әлбиттә, республика үҫеше һәм ниндәй проблемалар бар һәм улар бараһы ла ошо интервьюла сағылып ҡала. Шул уҡ ваҡытта, мәҫәлән, кемдә нимә ҡайғыһы тигән рубрика аҫтында беҙ, әлбиттә, халыҡтың фекерен, уның ниндәй проблемалар борсой һәм нимә әйтергә теләктәрен яҙып, интервьюҙар алып, ошо темаларҙы яҡтыртып барабыҙ. Бынан тыш, етәксе менән тура бәйләнеш, депутат менән тура линия тигән рубрикалар бар. Был рубрика гәзиттә яҡтыртыу ғына түгел, мәҫәлән, әйтәйек, редакцияға ниндәйҙер депутатты йәки етәксене саҡырып, ул әлбиттә шарт буйынса башҡортса йәки татарса һөйләшергә тейеш һәм ошо етәксене саҡырып алдан анонс бирәбеҙ һәм тура линия ваҡытында ошо етәксегә, депутатка кешеләр үҙҙәрен һорауҙарын бирә ала. Ҡыҙыҡтырған һорауҙарға бирә ала бит инде. Мәҫәлән, әлбиттә, ул әгәр дә русса һорау бирә, ниндәйҙер, мәҫәлән, гәзит уҡыусыбыҙға, ул барьер булырға мөмкин инде. Был осраҡта инде кинәнеп, башҡортса йәки татарса аралашып, үҙенең һорауын еткерә ала инде. Шуныһы менән отошло был рубрика. Гәзит интернет майҙансыҡтарында ниндәй урын биләй? Аудиторияһын кемдәр тәшкил итә? Белеүсә, бөгөн көндә гәзит, әлбиттә, ул ҡағыҙ вариантҡан түгел. Кешеләр менән бәйләнештә булыу өсөн, уларға яңылыҡтар еткереү өсөн төрлө ысулдар ҡулланырға, шул иҫәптән социаль селтәрҙәрҙә, сайтта ла эш алып барабыҙ. Һәм, әйтәйек, бәйләнештә Одноклассники, Телеграмда үҙебеҙҙең аудитория бар, һәм ошо аудитория төрлө йәштә, һәм дә, әлбиттә, был аудитория Стәрлетамаҡ ҡалаһына ғына ҡағылмай. Республиканың көньяғы, ғөмүмән, күрше өлкәләрҙән дә инеп уҡыйҙар беҙҙең яҙмаларҙы. Шуныһы менән беҙ төрлө ерҙә йәшәгән кешеләр менән бәйләнеш итәбеҙ һәм, әлбиттә, ошо маҡсаттан беҙ аудиторияны киңәйтеү маҡсатында һәм дә бәйләнеш булдырыу маҡсатында төрлө конкурстар ойошторабыҙ. Мәҫәлән, күптән түгел генә 2 конкурс еңбаҡ яһаныҡ һәм еңеүселәргә бүләкләп үттек. Береһе уның әсәйҙәргә арналһа, икенсеһе, әлбиттә, яҡын кешеләр шулай уҡ өләсәй, олатайҙарға арналды. Һәм ошо йәһәттән, мәҫәлән, бөгөн көндә Архангелдән, Бөрйәндән беҙҙең еңеүселәребеҙ бар. Улар да Стәрлетамаҡҡа килеп, үҙҙәренең бүләктәрен арып, шулай бәйләнеш булдырып эшләргә тырышабыҙ. Тимәк, гәзит уҡыусыларығыҙ менән кире бәйләнештә булдырылған. Әлбиттә, кире бәйләнеше бөгөн көндә мөмкин түгел. Сөнки гәзит уҡыусы ул гәзиткә яҙылып ҡына ҡалмай бит. Нисектер үҙенең һүҙен еткерә, теләктәрен еткерә теләй. Шуға күрә беҙҙең оҙаҡ йылдар алдырған апайҙар, ағайҙар редакциябыҙға йәштәр дә килеп, үҙҙәренең фекерҙәрен еткереп, аралашып, ниндәйҙер һорауҙар биреп, рәхмәттәр әйтеп үтеп китәләр һәм был беҙгә, әлбиттә, ниндәйҙер киләсәктә стимул булып тора, эшебеҙгә таяныс булып тора. Ҡала башҡорт гәзитенең киләсәге ниндәй булыр? Ул ҡағыҙ форматта ғына ҡаламы ул, әллә интернет ресурсҡа әйләнерме? Нисек уйлайһығыҙ? Ошо көнгә еткәнсе гәзиттең, әлбиттә, уның эстәлегенән тора. Менә эстәлегенә ҡағылғанда тағы ла бер тапҡыр беҙҙең үткән тарихы бара үткән килә. Гөлнур Дәүләтйәрова, Оксан Хәлилов, Фәриҙә Мөхәмәҙуллина, Илдар Фатахов кеүек беҙҙең коллегалар, шул уҡ ваҡытта Гөлдар Субханғолова, оҫта журналист Айгөл Шәрәфетдинова, уларҙың менә күп йыллыҡ хеҙмәттәре ошо гәзитте китереп еткергән, ошондай менә бай йөкмәткегә һәм ошо беҙ традицияны дауам итергә тырышабыҙ. Һәм, әлбиттә, киләсәктә лә ошо рухта эшләргә тырышабыҙ дип уйлайым инде. Һәм гәзиттең йөкмәткеһе, бай йөкмәткеһе булһа, шул саралар, бәйләнештәр булһа, гәзит үҫешәсәк, йәшәйәсәк, әлбиттә. Ашҡаҙар гәзите киләһе йылдарға үҙенә ниндәй бурыстар ҡуя? Теманы дауам итеп, беҙ үҙебеҙ алдында маҡсат ҡуйғанбыҙ, гәзит сығарыу ғына түгел, сараларҙы яҡтыртыу ғына түгел, ошо саралар үҙебеҙҙең проекттар аша ла ҡала үҫешенә, республика үҫешенә өлөш индерергә тейешбеҙ дип, бөгөн көндә беҙҙең экология буйынса Ашҡаҙар аллеяһы бар бит инде, Ашҡаҙар гүзәле исемле конкурсы һәм башҡа бик күп
проекттар бар, һәм был проекттар ярдәмендә ла киләсәктә шулай бәйләнеш тотып үтешергә тиеш дип уйлыйм Ашкадар гәзите. Кагыт гәзит бөтә дип әйтһәләр дә, бүгенге көндә Аллага шөкер республикабызда матбугат үсеше һәм был республика итәкчелегенең ярдәме менән шул ук вакытта журналистларның тырыш хезмәте, үз эшенең устаһы, үз эшенең әлбәттә эшләргә теләке булуы менән үсешә был басмалар. Һәм бүгенге көндә әгәр дә Ашкадар гәзите бар икән, был редакциянең гына эш һөҗүмтәһе түгел, ул әлбәттә безнең гәзит укучыларында безгә карата игътибары, ихтирамы. Шуңа күрә Ашкадар гәзитен укучыларга алдырса барына зур рәхмәт иткергән килә. Алла бирһә, артабында бергә калырбыз дип уйлыйм. Рамил Габдрашитович, әңгәмәгез өчен рәхмәт. Исегезгә төшерәбез. Стәрлетамак калаһының Ашкадар гәзите баш мөхәррире Шәһид Ходайбердин исемендәге Республика журналистлар премия лауреаты Рамил Мансуров менән милли журналистика турында әңгәмәләштек. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Һау булыгыз.